Дьиэ-уот өҥөлөрүгэр киһи бэйэ интэриэһин хайдах көмүскэниэн сөбүй? Олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба салаатыгар нэһилиэнньэ билбэт-көрбөт, сүбэҕэ наадыйар түгэнэ элбэх. Маныаха анаан дойду үрдүнэн аан бастакытын коммунальнай өҥөнү туһанааччыга анаан анал азбука диэн кинигэ сүрэхтэннэ. Кинигэ ааптардара бүгүн пресс-конференция биэрдилэр. Ол курдук коммунальнай хаһаайыстыба министиэристибэтэ, хапытаалынай өрөмүөн пуондата уонна Биир ньыгыл Россия партия кыттыһан нэһилиэнньэҕэ көмө буолар таһаарыыны бэлэмнээн хас биирдии управаларга, муниципальнай тэриллиилэргэ тарҕатыахтара. Бу кэмҥэ элбэх квартиралаах дьиэни салайыныыга араас уларыйыылар киирэллэр, онон бу кинигэ тоҕоостоох буолуоҕун бэлиэтииллэр. Таһаарыы тираһа 5 тыһыынчаҕа тэҥнэһэр. Олох-дьаһах министерствота, онно балаҕана фонд капитального ремонта Саха сиригэр үлэлиир фонда, онно балаҕана партия Биир ньыгыл Россия тэҥҥэ бииргэ ылсан оҥоһуллан оҥорон азбука нууччалыы эттэххэ для потребителей услуг жилищно-коммунального хозяйства диэн оҥорон таһаардылар. Бүгүҥҥү туругунан буоллаҕына бу азбука Саха сиригэр буоллаҕына баһаам бастаан кэлэн дьоннорго кинилэр буоллаҕына дьиэ хаһаайыстыбатын олох дьаһагар хайдах үчүгэйдик суоттаан таһааран бэйэлэрин төлөбүрдэрин ааҕалларын көрөллөрүгэр ханнык субсидия ылалларын тугу туһаныахтарын сөбүй диэн көрдөрөр кинигэ.